Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. Chief Minister Neiphiu Rio Delhi te jai kene Union Finance Minister aru Union Civil Aviation Minister logote log paise koi kene khobor paise. Naga Students Federation pra state government ke NPSC te notun chairman laga appointment aru members joldi appoint kuribole janaise. Congress Party President Sonia Gandhi pra pasta states laga Congress chiefs ke sack hatai dise. China te COVID cases bishi uthi jai ase aru nearly 30 million citizens under lockdown te ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio Delhi te jai kene Union Finance Minister Nirmala Sitharaman aru Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia ke log paise koi kene Twitter te update dise. Rio pra koa toh meeting successful thakise koise. Meeting te positive exchange thakise. State laga requirements aru way forward kinika important projects implement kuribole ase, etu discuss kurise koise. Siathu Airport Kohima karne bi Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia ke log pai kene meeting te fruitful discussion lobole parise koi kene update kurise. Scindia pra bi janaise ki Chief Minister Rio logote meeting te airport infrastructure aru Nagaland karne air connectivity kinika uthabole paribo, etu discuss kurise koise. Naga Students Federation, NSF pra state government ke Nagaland Public Service Commission, NPSC te notun chairman aru commission members laga appointment itia bi noha karne paralyze hoi kene ase koise. Etu karne government ke NSF pra at the earliest vacant post thaka khan toh fill up kuri dibole request kurise. Press release te Naga Students Federation Vice President, Convener Public Grievances and Redressal Cell, Atokiho Sumi aru Secretary Social and Culture, Benjong Longchar pra state government ke appeal kuri kene sob pending results declare kuri dibole mangise, eku delay nakuri kene. NSF pra koa toh last NPSC chairman November 20, 2021 te retire hoise, aru tinjon members bi retire hoise koise. Government itia tak replacements announce kora nai, aru etu pra delay hoi ase vacant post fill up kuribole, aru exams already lui kene thaka laga results bi declare nakuri kene ase koi kene Naga Students Federation pra koise. Central government pra Nagaland karne rupees 27.60 crore release kuri dise rural local bodies, RLB grants hisab te. Finance Ministry la data hisab te total 44.1 crore release hoise. 2760 lakhs Nagaland karne aru 1650 lakhs Goa karne. Etu grants in aid first installment of tied grants 2021-22 karne 15th Finance Commission laga recommendation pra dia ase. Tied grants rural local bodies ke sanitation aru open defecation, bahar te latrine kora rukhabole aru drinking water supply, rainwater harvesting aru water recycling karne dia ase. State government etu grants center pra pa pichete 10 days bitor te rural local bodies ke transfer kuri dibole lage, eku deductions, poisa kata kati naloi kene. Congress Party recently held pasta states assembly polls te results bia ola pichete party president Sonia Gandhi pra pasta states laga Congress chiefs ke sack kuri dise, hatai dise. Etu states Uttar Pradesh, Uttarakhand, Punjab, Manipur aru Goa ase. Cricketer turned politician Navjot Singh Sidhu ke bi tai laga resignation mangi kena ase. Uttarakhand laga party chief Ganesh Godiyal first thakise resign kuribole. Congress party spokesperson Randeep Surjewala koa toh etu party reorganize kuribole karne kuri ase koise. Surjewala koa toh party president Sonia Gandhi pra etu pasta states laga party chiefs ke resign kuribole order dise koise. Congress party bitor te khushi napai kena thaka group G23 koa khan bi tai khan Kapil Sibal laga residence te log pabole ase koi kene khobor paise. Nagaland pra Indian Army Captain K Benjonglumba Chang, 6th Battalion Grenadiers, aru Lance Naik Elonthang N Paton, 17 Battalion Assam Regiment ke Army laga Gallantry Award dise, distinguished service country karne dia karne. Total te 117 soldiers ke etu Gallantry Award dise. Etu awards Lieutenant General Upendra Dwivedi, General Officer Commanding in Chief Northern Command pra Udhampur te ceremony te dishe. Assam capital Guwahati te police pra kom se kom rupees 100 crore dam laga drugs dhurishe. Etu drugs dhora te 4.6 lakh yaba tablets, 12 kilograms methamphetamine aru 1.5 kilograms heroin paishe. Police pra duita manu ke etu laga connection te dhuri kena ase koi kena khobor paishe. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Twitter te etu seizure dhora laga announcement dishe tai. Assam government employees karne ekta bhal khobor te government pra announce kurishe ki government staffs khan notun movie The Kashmir Files sabole karne half day leave grant kuri dibo koishe. Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra janaishe ki sob state government employees movie sabole jabole paribo half day leave lui kene. The Kashmir Files movie Kashmir Pandits 1990 te mass exodus lua laga kahani ase. Khobor pa hisab te Chief Minister aru tai laga cabinet colleagues Guwahati te cinema hall te jai kene etu movie sai luishe koishe. China te nearly 30 million citizens under lockdown te ase. COVID-19 cases bishi uthi jai thaka karne mass testing aru body suit pindi kene health officials city laga streets rasta khan te aru bi testing aru screening kuri thaka pictures khan olai ase. China te 5280 notun COVID-19 cases ja ek din te report kuri kena ase. Northern province Jilin worst hit ase. Over 3000 notun COVID-19 cases report kuri kena ase tate pra. Russia pra Western sanctions laga response te Canadian Prime Minister Justin Trudeau aru over 300 Canadians ke stop list te nam olai dishe aru Russia bitor te ahibole ban kuri di kena ase. List te Canada laga Foreign Minister Melanie Joly, Defence Minister Anita Anand aru almost all MPs ke ban kuri di kena ase Russia pra. Canada pra Russian officials kunuba ke sanction kuri kena thakishe. Russia pra United States President Joe Biden ke bi country pra ban kuri dishe. Biden ke Russia bitor te entry kuribole nidibo koi kene.